fersiwn Jamaican fi o un o'r pethau 70s retro na, mae llwyth o bobl yn bita dadolig. Prawn Coctel, met! O'n i'n lyfio prawn cocktails pan o'n i'n fach, ia. Bob special occasion a bob dolyg oedd nain yn ei prawn cocktail. So, tribute bach i nain, yli ar y prawns ma dwi'n fawr yma. Dwi'n gofyn i fishman dwi'n dadl pen a cwmffon ar hei, a mae rest heb shell. Nid y recipe yma gweithio fo unrhyw prawns, so jerk paste a la Jeff amdani. Gynta, mewn efo halen, thyme a rhosmari ffres, a grindio nhw'n dda. Pimento a cratio'n bach o nytmeg mewn fyd. Spring onion, garlic a ginger fresh, parsley, a da ni barod o ma chili scotch bonnet holl bwysig na. Just go with the flow, ia, a diwch faint da chi'n hapus efo, ond dwi'n licio'n boeth. Unwaith o bob dim di masio fyny'n dda, joch o apple cider vinegar, olive oil, a chydig o sudd leim, a na fo. Past jerk glib, sy'n pacio Jamaican punch. Wan, marinêd i'r prawns, efo'r jerk. Mewn i'r bowlan a cymysgu'n dda fel bod pob rhan o'r prawns yn cyfyd yn y jerk. Yes! Iawn ta, golchi dilo, a padall ar. Marinêd i'n 10 munud, wedyn mewn i badall poeth. Sizzle, sizzle, baby. Iawn ta, chydi, dwi'n mynd am hyn yn ar antwod. Unwaith mae'n troi'n pink, mae'n o barod. A ti ddim eisiau overcookio prawns chdi, e? Waw. Joch bach o rym a flombeoi. Wwff! Fela ti'n ei tylu! Waw, prawn cocktail efo twist. Iawn, off y tad, mae un yn barod. Amser platio fyny'r prawn cocktail. A dwi'n siŵr mae'r bolan prawn cocktail yma wedi dod o ti'n ein. 1970s classic. Lettuce. Tribute arall i'n ein. Mary Rose sauce. Sos coch, mayo, Worcestershire sauce, tabasco, lemon juice. A i orffan off. O, a'r juices na sydd allan y shell a pen y prawn. A un peth bach arall. Limes di llosgu. O, just a turbocharger glass. Yes! Prawn cocktail of a twist. Dwi'n lyfu fo. Iawn ta, fewn am prawn amdani. Dip bach yn y sauce. Waw. Mae prawns yn mor meddwl. Mae yna cic efo'r scotch bonnet. 70s mewn bolan. Jamaican twist. Seriously, gradi hwnna'r dwrnod olyf o'r starter, ia. Mae pawb yn y mood am party.